Mir muss ee feststellen, datt d'gesetzlech Grenz vun 78 Krankheetswoche fir schwéier fir schwéier krank Mënschen eng Existenzmenace duerstellt, well hinnen no dëser Frist den Ausschloss vun de Sozialversécherunge bevirsteet. An eiser hautigen Zäit ass dat net méi, ka muss ee soen, datt dat net méi ka sinn. An déi Mënschen, déi dat aus trëftege Grënn, wëll ech betounen, trëftege Grënn, iwwer laang Sicht nit schanne kanne schaffe goen, dann duerch dat soziaalt Netz falen. Ech hat där Fäll schonn eng X a menger Carrière als Gewerkschaftler an och als an der Politik. An duerfir géif ech virschloen, dat maachen ech da mat dëser Motioun, datt déi Grenz, déi gesetzlech Grenz vun 78 Wochen ofzeschafen an z'ersetzen duerch e Modell, dee garantéiert, datt schwéier krank Leit net weder esou laang kënne krankgeschriwwen bleiwen, bis se gesond sinn, oder iwwert e reegelméissege Monitoring vum Gesondheetszoustand eng aner Léisung fir si fonnt ka ginn. Woubäi de gesondheetleche Monitoring iwwert de Contrôle médical vun der Sécurité sociale lafe misst. Doniewent, nom Beispill vun der Commission mixte reclassement, e speziellen Organ de suivi soll schafen, deen avis awer och vun der Contrôle médical, e weidere Suivi vu Versécherten a sengem Dossier statuéiert, datt d'Zil zu all Moment eng Sozialversécherung ka bleiwen. Ech mengen, dat wier wichteg fir déi Lekt, well déi falen dacks nach duerch d'sozial Netz an da grad besonnesch déi Lekt do, déi et betrëfft, dat si ganz dacks schwéier krank Lekt, wann déi nach zousätzlech mussen an deem Beräich do aktiv ginn, an ech mengen, dat ass mënschenonwürdeg a mer sollen eis an déi Richtung eppes iwwerleeën. An ech soen Iech Merci fir Är Opmierksamkeet. Merci, Här Engelen.